liiga kerge. Meeskonna abitreener Tarmo Kink, napilt alla nädal on möödas meie kaotusest FC Levadiale. Kuidas mehed mentaalselt ja füüsiliselt taastunud on? Kas oleme homseks lahinguks FC Kuressaarega valmis? Kõik selgub homme õhtuks, aga ma arvan, et ei, see on jalgpalli osa ja midagi ei ole teha, tuleb osata kaotada ka ja tuleb osata õppida nendest ja ma arvan, et oleme igati valmis. Järgneva 5 päeva jooksul kohtume FC Kuressaarega 2 korral. Esimene neist on siis homme Premium Liiga raames, kus suuri punkte jagatakse. Ja järgmine neist siis kolmapäevasel päeval Leevalt Tipneri veerandfinaal. Räägi, mis mõtete ja plaanidega me FC Kuressaarest jagu saame? No, võtame ikka ükshaaval neid mänge, et üks on meistrivõistluse mäng, lähme anname seal oma maksimumi ja teine me teame, karikamäng on alati, karikamäng on natuke teistsuguse iseloomu ja ütleme energiaga, aga step by step, et selles mõttes, et me ei mõtle üle, me ei mõtle praegu karikamängu peale ja me teame, iga mäng on meie jaoks tähtis, selles mõttes, et päeva lõpuks ei ole vahet. Sinu selja taga on end taas kord ilmutanud jalgpallihall. Eestimaa ilm on visanud vimkat ja toonud aprillikuus tagasi talve. Kas see homse mängu kontekstis midagi muutis ka või on kõik suurepärases korras? Ei muutud midagi väga. Lihtsalt saime vähemalt tulla sisse, ei ole tuult, ei ole lund, et saime hea kvaliteediga trenni ära teha ja ma arvan, et oleme homsest täiesti valmis. Tervitused ja lehvitused nüüd perekonnale ka. Aitäh, sulle, Tarmo. Aitäh. Touch! Meil see valis selle järgi, nagu rääkis,